Hello. Leitung bup a om Israel suan le khakte maw? A tamzaw in i tel ding a, May kha 24, kha 5 kha, kum 2025 ni ding a Israel te i parasha pen bang e hiam cih leh Behar maw? Behar a khiatna pen bang e hiam cih leh mual, Horeb mual, Sinai mual a gen nuam hi maw, mual a gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh hih mual pen Israel mite i Torah sanna mual suak maw? Tua in ah hih teng a gen nopna pi pen a bang ci hiam cih leh Emunah te, Tshuva te, Shmita te gen nuam diak deuh hi maw? Hih tengah i kum 7, note in kum 6 sung lo na kho ding uh a, kum 7 ah na tawlnga ding uh ci maw? Tui le lo kho mite a ding a kum 6 sung na sem ding, kum 7 a sem nawn lo ding. Kum 7 Sabbath ci ni maw, leitang tawlngak, tua tawlnga ding. Tui le kum 7 na tawlnga le kum 8 ah khaituh le kum 8 ah i ke kum 9 November, December lamah an i lak ke January lam khawng a kila pan lai ahi ciang mate. Hin kum 2 sung bang i tuh an kine lo ding, kum 3 a bel kician taka ne ding cihna hi ta hi. Tui le hih bang sungah khawl ding ci leh kum 6 sung na sem ding a, kum 7 na tawlnga ding ahi ciang bang i tawlngak sung tua kum 2 sungin ci pak mai ni maw, bang ne ding i hiam cih kilungkham thei hi. Hih tengah ngaihsun taktakin ahi leng Pasian thu mangin ah, Torah deihna bangin ah gamta in, mitzvah thupiakte hoihtakin hih leng pen note in na khamkhop ding uh a nong piang ding hi ci maw, a nong piang ding hi ci. Tua mah bangah Israel mite zong tuh lo mah napi in ah a khamkhop a an pia. Tu bang ahih leh hih tengah bang kimu e hiam cih leh thadah lo ding, sem ding cihna hi mawk hi. Gentile te lam panin ah en pak ni ci leng ah, hih Israel gen lo, Israel te Sabbath tangte pen i mihai dan a kituat in ah Sunday zong tang nawn lo, Sabbath tang in ah a tuamtat hong suak tai ve amau a ding a. Hih tengah en to ni ci leng ah hih Sabbath tangte in ah nisim a kithalawh, a kithalawhna pen Sabbath mihaute pen i mahajonte ci ding maw, tathite ci ding maw, tuate pen Sabbath tangte na hi khol lo in ah Gentile vive mihau gei a kithalawh hi mawk ahi ciang Sabbath tangte in ah. Tui le amau i Monday pan a sem to in, Monday, Tuesday ci dan a sem to in ah Friday ni nasep hong khawl ta. Sabbath ni hong khawl ta i ve le, Sabbath tangten Sabbath hong khawl ta. A yang pawlkhatten Sabbath sem veve mate. Cih bang dan hi. Sabbath ni hong khawl. Tutak ciangah Sunday ni lah tathite gei in ah mahajonten sem un ci lo mawk ahi ciang, Gentile te hi mawk ahi ciangah Sunday ni khawlpih leuleu. Sabbath ni khawlpih, Sunday ni kikhawl in ah Monday ni kuan pan mate, tua na se. Tui le hih tengah Sabbath tangten i phawk kiukiau ding ah, kum 7 Sabbath i cihte, Sabbath ni tawlnga ding i cihte, Sabbath na tawlngak manin an na ngawl pah hiam? Aina, tu pen phawk gige ding a kisam hi maw? Sabbath i tawlngak mana pen an kingawl lo. Sunday kitanpih lai, Monday ni a na sem pan. An kingawl tuan lo. Sabbath ni donga Monday pana Sabbath ni donga nasemte mah bangah i an nek ding om veve mawk hi ve. Tu pen Sabbath i thupiat zia Israel suan le khakte i theih ding a thaka tuni ang gen nuam kha hi. Hi na sana ua, tua hi na lungngai pha leu cin ong hi mai ding hi. Ong kituak ding hi. No zong deihtakin na lungngai kik vo. Min Sabbath ni na sem ziahziah i seppih teng ei khawl ta. Monday ni a sem kik. Amau nek bangmah kine zo veve mawk ahi ve. Bang hang? Sabbath ni, ka Sabbath ni siangtho sak un cih hi mawk ahih cianga, Sabbath ni sianthosakna van le lei a bawl Pasian i tawlngak ni tawlngakpih mawk hi hi cia, tua i thupha tawh i an nek dih pen hong om veve. Halleluiah ci ni maw? Tui tak ciangin hih tengah Sabbath i thupit zia le a zahtak huai zia, a tawlngak huai zia, a thak ina Israel suan le khakte ina Sabbath tangte dina kong genpih nop diak deuh hi. Hih tengah i kikhop ciangin a bangci thu khat gen kik ni ci lengah, lungdam ei le tua zah ci phot ni maw?